Hello, ripengrang, na·simang sakantikon ia angni channel-ona rimchaksoa. Dakemina da·alde mathematics video ka·bachengaha, iano na·song screen-o nikna gita man·engamo. Da·alni topics-de class 11-ni mathematics chapter 1, skanggipa chapter-ko a·bachenggen, chapter 1, sets mo. Ian NCERT textbook ong·a, NCERT textbook-ko pangchake tarigimin mo. Dakemina ian sets inggipa chapter ong·a. Niangskanamo, maiko set machim, an·ching golpoe bon·aijana, an·ching niangskanamo. Da·ode sets ine agana. Sets. Da·ode sets ine aganode, English-ode collection of well-defined objects ine aganamo. Manderang bang·an aganobamo, set 1, set 2 ine. Da·alde anga cup set 1 ra·baha ine aganmo. Maiba bosturangko ra·baode set 1 ra·baha, set 2 ra·baha ine aganbamo. Da·ode set-kora English-ode aganskagen. Set is a collection of well-defined objects. English-o mai dake agana sets-ko, set is a collection of well-defined objects ine agana. Iko A·chikkuchi pe·skaode, set-ara ong·a bosturangko ra·chimonggimin, mo, ra·chimonggimin. Da·ode ua bosturangkora name talatna man·gipa bosturang ine agana man·gen. Da·ode ra·chimonggimin bostu ong·genchimoba, ua bosturangkora name ba rongtale talatna man·gipa ong·na nanggen, well defined, aganade rongtale talatna man·gipa ong·na nanggen. Name dake talatna man·gipa bosturangko ra·chimonggiminkosa set ine agana English-o ne. Ma·sirike ma? Ikon English-o, set is a collection of well-defined objects ine agana. Ma·siamo? Da·ode example on·ode ma·siangaigen. Example on·a, maidakobarang set-chim, maidakobarang set ong·jachimo. Da·ode example on·a, example on·ode ma·siangaigen ne. Maidakobarangko set, maidakobarangko set ong·achim, maidakobarang set ong·jachim, ma·siangaigen. Da·ode vowels of English alphabet ine aganade. Vowels of English alphabet ine aganade. English alphabet-ora vowel baitaming donga? A donga, E donga, I donga, O donga, U donga mo, ikode nursery student-rangba ma·sia. Unigimin iara name talatgimin objects ong·ama ong·ja, iko chanchinibo. Da·ode A, E, I, O, U namen talatenga. Baitaming donga? Mingbonga. Namen ma·sienga. Aro mai mairang A, E, I, O, U. A-ni ja·mano E ba, E-ni ja·mano I, I-ni ja·mano O, O-ni ja·mano U. Namen ma·siaengaba mo ikode. Talate an·kingkinga. Unigimin iade namen talatgimin collection ong·a. Mai collection ira? Vowel mo. Vowel means de ia mingbonga collection ba mo ira. Da·ode iade well defined ba namen talata. Well defined. Well defined collection. Iade namen ma·tale talatgimin ra·chimonggimin ong·a. Unigimin iade, ian dakgipa ra·chimonggimin name talatgimin bosturangkon set ine agana, sets ine agana. Ma·siama? Aro mingsa set example-ko on·taikuna. Suppose, number of students in your school ine agana. Number of students in your school ine aganade, nang·ni school-o baitasak student ba chatro chatrirang dongachim. Namen talatengaba mo, sak 500 ong·naba donga, 1000 ong·naba donga, 2000 ong·naba donga, baitasak donga, namen ma·sia, channa man·a. Aro uarangni bimingkoba ma·sikuenga, bisongni roll number-koba ma·sikuenga, namen talatengaba mo. Collection-ara ino mai ong·enga, ino students ong·enga mo collection-de. Aro well defined ong·ama ong·ja, means de bisongko name ma·siama ma·sija, name talatna man·ama man·ja. Bisong baitasak donga, sak 500 ong·ode 500-nin ma·sienga, 1000 ong·ode 1000-nin ma·sienga, namen talatna man·enga mo. Unigimin, ian dake name ma·tale talatna man·gipa ra·chimonggimin bosturangko set ine agana. Ino bostude mai ong·enga, ino student-rang bostu ong·engaba mo. Unigimin, iara, it is a well defined collection. It is a well defined collection. Unigimin iara set ba mo. It is a set. Therefore, it is a set. Means that nang·ni skulni student-rangkode channaba man·a, aro bisongni bimingkoba ma·sia, aro bisongni roll number-koba ma·sia. Unigimin iade namen ma·sia, namen channa man·a, aro namen talate aganna man·a. Ia indakgipa student donga, adita sak donga ine. Unigimin iade namen talate aganna man·gipa ra·chim ong·gimin student-rang ong·anigimin iaba ge·sa set ong·a. Ma·siaha. Da·ode ra·chim ong·gimin bosturang ong·genchimoba mitamrangde set ong·skaja. Da·ode mai dakgiparang, mai dakgipa ra·chim ong·gimin bosturang set ong·ja? Iko hai an·ching niangskanane. Da·ode, suppose, example, jerangan set ong·ja, ra·chim ong·gimin bosturang, indiba set ong·ja. Da·ode best, an·tangsa example ong·e, best 10 news channels of the world. Best 10 news channels of the world, mo. A·gilsak gimikni nambatsranggipa news channel-rangko ge·10 collect ka·bo ine aganode, saoba mandeni collection dingtang, saksani collection dingtang, saksani collection dingtang ong·aigen, iade. Saobade agangen, English manderangde agangen, "Oi, BBC News ga·suabata gimikna bate," ine agangen. Aro CNN News Channel ga·suabrongen ine agangen. Indiba Indiani manderangde English name man·pajaode, Hindi channel, Hindi agangipa manderangde, "Oi, BBC News ga·sujamaija, CNN News ga·sujamaija, Aaj Tak News-an ga·subata, Aaj Tak News Channel-an," inagen. "Zee News-an ga·subata," inagen. Saobarangde agangen, maiba Indiani manderangde aganskagen, "BBC News-de ga·sujana, Aaj Tak-an ga·subata," ingen. Aro indiba English manderangde aganskagen, "Chingade Hindi man·paja, Aaj Tak News-de ga·sujamaija, BBC-an ga·subata," dakaigen mo. Unigimin darangni chanchian dingtang dingtang ong·aigen. Iade collection-an name ma·tale aganna man·gijagipaona sokbaeaha mo, name ma·tale aganna man·jaha. Badia channel mancha a·gilsako nambatsranggipa news channel? Darangba iako ma·tale tik ong·e aganna man·jawa. Saobara bakoba namniken, saobara bakoba namniken, saksani namnikako saksa namnikjawa, saksani namnikako sakgipin namnikjawa. Unigimin iade well defined ong·ja. Unigimin iade name ma·tale aganna man·gipa collection ong·ja mo. Unigimin a·gilsak gimikko nambatsranggipa news channel ming 10-ko mingbo inode darangba name mancha list ka·na man·jawa mo. Unigimin it is not well defined. Defined mo. Therefore, it is not a set. Unigimin iade set ong·jawa. Ma·siama? Ma·sirikengama? Mai dakgiparang set aro mai dakgiparang set ong·ja, iakode ma·sirikengahabo mo. Da·o aro mingsa example on·taina. Example on·taina set-ko. Set ong·gijagipa collection-ko. Suppose, example mo. The most clever students of your class ine agangen. The most 10 clever. Sak 10 mo. The most 10 clever students of your class ine agangen. Nang·ni class-oniko sak 10 seng·batsranggipa chatro chatrirangko seokbo ine aganode, saoba seng·batsranggipako seokna man·genma inoniko? Man·jawane, ka·sapae. Saoba agangen bia seng·bata ingen, saobade ut bian seng·bata ingen. Saobade mathematics namen man·gipa ong·naba donga, badiaba student-de. Badiabade English ga·suen aganna man·skanaba donga. Saobade golpo sena, story writing ga·sue sena changgipa dongnaba donga. Saobade general knowledge-o ga·sunaba donga. GK namen uigipa dongnaba donga. Saobade poetry sena changskanaba donga. Saobade dingtang dingtang habi jabi maiba kamrangko changgipa dongskanaba donga. Na·a sako seng·bata ine aganna man·gen? Saksani seng·ani dingtang, saksani seng·ani dingtang. Saksade maikoba ma·sibataia. Saksa English man·ode, saksa mathematics man·skaode, saksa story sena changode, saksa GK-o ga·suode. Gimikan seng·aengaba, sako seng·bata ine aganna man·gen? Seng·bata ine aganode bilongen ino neng·beani katta mo. Unigimin iade well defined collection ong·ja. Nang·ni class-oniko seng·batsranggipa student sak 10-ko seokbo inode ian seokna neng·beani. Maina saksa agangen, "Oi, bia seng·a, bia mathematics man·a," ingen. Indiba saksa aganskagen, "Oi, bian English man·ako nikja," ingen. Saksa agangen, "Oi, bia general knowledge bilongen ga·suko nikja, gimikkon seng·e niaibo bia ma·siaia," ingen. Saksa aganskagen, "Bia poetry ga·suen sena changako nikja," ingen. Unigimin iade confuse ong·ana sokaigen. Unigimin iade maina It does not, iade well defined collection ong·ja, well defined collection. It is not well defined collection. Unigimin iade well defined collection ong·ja, unigimin iade, maina, it is not a set. Unigimin iade set ong·ja ne. The most 10 clever students of your class. Iade set ong·a ong·ja ine sing·ode, iade set ong·ja. Maina sak 10 seng·batsranggipa students-ko class-niko select ka·nade ba select ka·nade ramram katta ong·ja. So seng·bata, so seng·batja, ikode an·tangtangni chanchiosa pangchakaia mo. Unigimin iade ge·sa set ong·na gita man·jawa. Da·ode set-ko maidake represent ka·achim, iko mesokangskana mo. Da·ode representation of set. Representation of sets. Da·ode sets-ko maidake seanio jakkalachim, iko niangskana. Da·ode sets-ko sena gitade, represent ka·na gitade, text-ko dingtang dingtang letter-rangko jakkalama. Chanchipe real number-ko sena gita R-ko jakkalaha, aro natural number-ko sena gita N-ko jakkala, integer-ko sena gita Z-ko jakkala mo. Ian dake jakkala, na·songni textbook-o, NCERT-o. Indiba iko jakkala nangchongmotan dake ong·ja, na·song an·tangtangni namnikako jekoba jakkalna man·aigen. Suppose, vowels of English alphabet mo. Sets of, suppose, iko set-na. Sets of vowels. Vowels of English alphabet. English alphabet ine aganode. Da·ode iako set-o seode, set-o maidake segenko, set form-o, iko V-ko ia vowel-na represent ka·enga. Set of vowel, ia vowel-de V-chi represent ka·enga iko. V pangnan capital letter-chi iko represent ka·ronga, capital letter-chi seronga iko. Da·ode vowel-ora mai mai dongachim, A donga, E donga, I donga, O donga, U dongaba mo, iarang ong·a. Da·ode ia V-ara set V ine agangen iko, set V, mane iade vowel-ni set ge·sa ong·enga, aro A, E, I, O, U-rangara ia set-ni elements-rang, ia V-ni elements-rang ong·enga. A, E, I, O, U ong·esa vowel ong·na man·genba. Ia vowel, ia V-de vowel-ko ra·chimonggimin ba set ge·sa ong·enga, aro A, E, I, O, U-rangara ini elements-rang ong·enga. Ikon elements ine agana. Elements of V ine agangen. Iade A, E, I, O, U. Iarangde elements of set V ine agangen iko. Ma·siama? Dake agana. Dake sea set-ko ne. Da·ode set representation-ni gimin an·ching nibo mo ia representation of set. Da·ode representation of set-ko minggni, two types of representation of set-ko nina mo ina. Two types of representation of sets. Da·ode sets-ko ge·gni dake represent ka·ani niam donga ino. Mingsade, skanggipade tabular form or roster method. Ikon tabular form ineba agana aro roster method ineba agana mingsa, aro second-de, gnigipade set builder method ine agana mo. Skanggipara, ia set-ko minggni dake represent ka·na man·a, two types of representation of set, ia skanggipade tabular form ba roster form ine agana, gnigipade set builder method ine agana mo, gnigipakode. Da·ode maidake represent ka·ska iako. Ia dingtanggrikaniko niangskana. Da·ode tabular form. Da·ode vowels-ko represent ka·na mo. Set of vowels, iko represent ka·na. Skanggipa ia tabular form-chi represent ka·gen. Da·ode set of vowels, vowels-ko ia V-chi represent ka·angode, dake represent ka·gen, da·sen mesokengode A, E, I, O, U ba mo. Ian tabular representation of ia set of vowels mo. Iade set of vowels ba vowels-rangko tabular form-o see mesokani ong·enga. Iade maichim tabular form. Tabular form-o dake set-ko sea mo. Iade elements of set ine agangen A, E, I, O, U. Iarangde elements of set V ine agangen. Iade V-de mai, iade vowel set ine agangen. Set of vowels. vowel-ko ra·chim ong·gimin ine agana man·gen mo. Ia vowel set ine agangen V, capital letter. Ja·mano ia curly bracket equals to ine curly bracket ini ning·o ini element-rangko seng·gen. Vowel-o mai mairang dongachim, A donga, E donga, I donga, O donga, U donga mo. Iarang elements of set. Iade tabular form ba roster method. Da·ode second-de, ia apsankon maidake set builder form-o sena nanga, iako mesoken. Da apsankon set builder form-o segen. Da·ode set builder form-o sena, iba V-chin represent ka·enga. Da·ode iakon dake ses ka·gen. X such that X is a vowel of English alphabet ine ses ka·gen. Da·ode iade tabular form, iade mai, iade set builder form, iade set builder form-o sengane iade, iakode. Da·ode V equals to X such that, ia dot ge·gnigipako maidake poraia, iako such that ine poraia na. Such that ine poraia iako. X such that X is a vowel of English alphabet ine poraigen. Maina iano V de set ong·enga, maini vowel-ni. X-ara mai ong·skaenga, element of set ong·skaenga. X such that X is a vowel of English alphabet. V-ara set ge·sa, maini X-ni, X element-ni. Da·ode X-ara mai ong·skaenga, X is a vowel of English alphabet. Mo. Vowel-ode mai donga, ino X de, ino X equals to de mai ong·a, A dongenga ino, E dongenga ino, I dongenga ino, O dongenga ino, U dongengaba mo. Ino ge·bonga dongenga. Da·ode X de A donga, E donga, I donga, O donga, U donga. Unigimin X such that X is a vowel of English alphabet dake sea. Ma·sikama, bilongen altuaba mo. Video ro·angaha, nikimina dal·nade donaiaha, ma·sijok ong·ode nitaitaibo. Changgipino next class-o, next video, re·baenggipa video exercise-ko solve ka·gen mo. Da·alde ian talatchenganisa mai set, set-ara mai dakgipa, mai dakgipako set minga, mai dakgiparang set ong·ja, iakon talatchenganisa ong·aia. Aro set-ko maidake sea, maidake represent ka·a, iako mesokanisan ong·aia mo. Unigimin ma·sigen ine nokni ka·donga. Dakemina ia video-ko nisoenggipa sakantiko mol·molna sika. Poraienggipa chatro chatri sakantina ia video-ko share ka·atpabo, jedakode ia video-ko niksoe badiaba student-rangnade, badiaba chatro chatrirangade dakchakani ong·gen. Maina ia video-ko angni tariani miksonganide A·chik chadamberangna dakchakani gitasa ong·a. Unigimin man·adobet ia video-ko poraienggipa sakantinan share ka·bo mo, jedakode sakantinan dakchakani ong·gen. Nisoenggipa sakantikon mitela. Da·alnade ianon donainaha. Bye bye.